Ô poulpe, au regard de soi, toi, dont l'âme est inséparable de la mienne, toi, le plus beau des habitants du globe terrestre, et qui commande à un sérail de 400 ventouses, toi, en qui siègent noblement, comme dans leur résidence naturelle par un commun accord, d'un lien indestructible, la douce vertu communicative et les grâces divines. Pourquoi n'es-tu pas avec moi, ton ventre de mercure contre ma poitrine d'aluminium, assis tous les deux sur quelque rocher du rivage pour contempler ce spectacle que j'adore? Vieil océan, aux vagues de cristal, tu ressembles proportionnellement à ces marques azurées que l'on voit sur le dos meurtri des mousses. Tu es un immense bleu appliqué sur le corps de la terre. J'aime cette comparaison. Ainsi, à ton premier aspect, un souffle prolongé de tristesse, qu'on croirait être le murmure de ta brise suave, passe en laissant des ineffaçables traces sur l'âme profondément ébranlée. Et tu rappelles au souvenir de tes amants, sans qu'on s'en rende toujours compte, les rudes commencements de l'homme, où il fait connaissance avec la douleur qui ne le quitte plus. Je te salue, vieil océan. Ce patriarche observateur, contemporain des premières époques de notre globe suspendu, sourit de pitié quand il assiste au combat naval des nations. Voilà une centaine de léviathans qui sont sortis des mains de l'humanité. Les ordres emphatiques des supérieurs, les cris des blessés, les coups de canon. C'est du bruit fait exprès pour anéantir quelques secondes. Il paraît que le drame est fini et que l'océan a mis tout dans son ventre. La gueule est formidable. Elle doit être grande, vers le bas, dans la direction de l'inconnu. Je te salue, vieil océan. Je demande beaucoup et ce souhait sincère et glorieux pour toi. Ta grandeur morale, image de l'infini, est immense, comme la réflexion du philosophe, comme l'amour de la femme, comme la beauté divine de l'oiseau, comme les méditations du poète. Tu es plus beau que la nuit. Réponds-moi, océan. Veux-tu être mon frère? Je te salue, vieil océan.